Ông cứ cho. Ông chúng tôi chúng ta và các tổ cái nhóm đại ca đi tới vị thị xã Na Ca. Nơi trong cái nhóm đại ca xã Na Ca. Đầm sắp đà ni. គឺកិច្ចដំណើរការសម្មនាការនៃការដាក់ឯកសារភស្តុតាងដោយភិក្ខុនៃជំពូក លោកស្រីចក្រមស៊ីវិលខារ៉ៃមានបញ្ហាសុខភាពមិនអាចចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្មនាការបានបន្ទាប់ពីបានពិគ្រោះពិភាក្សានយោបល់ជាមួយនឹងចក្រមនៃអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងយើងប្រធានអង្គជំនុំជម្រះសាលាដំបងសម្រេចចាត់តាំងលោកស្រីចក្រមក្លូឌីហ្វែនឲ្យជំនួសកន្លែងលោកស្រីចក្រមស៊ីវិលខារ៉ៃរហូតដល់លោកស្រីចក្រមស៊ីវិលខារ៉ៃមានវត្តមាននៅ អបតកនឹងអាចចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្មនាការបានដោយអនុវត្តតាមវិធានចិត្តប្រមួន4នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអបតកក្លាមជីតមានបញ្ហាអីត្រូវកត់សម្គាល់ໄວ້ទេបាទសូមគោរពជម្រាបលោកប្រធាន ក្នុងសាវនាការថ្ងៃនេះក្លាមជីក៏សម្គាល់ឃើញវត្តមានរបស់លោកស្រីមេធាវីអានាគីសដែលជាមេធាវីក្នុងក្រុមមេធាវីកាលពីឲ្យជួយត្រួតត្រាជាសម្ផនសូមបញ្ជាក់ផងដែរថាលោកស្រីអានាគីសមិនទាន់ត្រូវបានធ្វើសម្បត្តិនៅឡើយបាទសូមអរគុណសូមជ័យលោកស្រីមេធាវីអានាគីសជាក្រោយឈរ លោកស្រីអនាគីសដោយសារនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្មនាការនេះលោកស្រីមិនទាន់ត្រូវបានបំពេញនៅកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីតាមច្បាប់ជាធរមាននោះឡើយដោយសារមិនទាន់បានធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខអង្គចំពោះមុខសាលាតោដូច្នេះអង្គជំរះ អនុញ្ញាតឲ្យលោកស្រីមានវត្តមានអាចអង្គុយតាមដានក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្មនាការបានប៉ុន្តែមិនអនុញ្ញាតឲ្យធ្វើដោយថ្លែងការឬបញ្ចេញមតិយោបល់អ្វីទេនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃមិនទាន់បានធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខអង្គចំពោះមុខសាលាតោបាទសូមជម្រាបជូនជាកិច្ចបន្តអង្គជំរះសូមសួរទៅសហតំណាងសហប្រារិយា ដោយអង្គជំរះបានផ្ដល់ពេលវេលាជូនទៅអង្គទៅថាប្រញ្ញានិងក្រុមមេធាវីការនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យនៅពេលវេលាសម្រាប់ដំណើរការនៃការដាក់ឯកសារចំពោះមុខអង្គជំរះឥឡូវនេះសូមសួរទៅថាតំណាងថាប្រញ្ញាថាតើការបែងចែកពេលវេលាដែលអង្គជំរះបានកំណត់ឲ្យនោះយ៉ាងម៉េចដែររវាង Monsieur le Président, Madame et Messieurs les juges, nous nous sommes effectivement accordés entre les coprocureurs et les avocats du parti civil sur une répartition du temps. Ce matin, nous allons commencer à présenter un certain nombre de documents. Mes collègues, cet après-midi et demain, continueront. Et jusqu'à une certaine heure dans l'après-midi, je pense vers 15 heures demain. Et à partir de ce moment-là, ce sera au tour des parties civiles d'intervenir. Et jusqu'à mercredi midi, si je ne me trompe pas. Je vous remercie. ក្រុមសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋវិនិច្ឆ័យមានបញ្ហាអីទេលើការបែងចែកពេលវេលាឬក៏ដោយ
អ្វីដែលបានលើកឡើងដោយតំណាងសហប្រជាជាតិអំបញ្ញមិញនេះសូមគោរពលោកប្រធានយើងខ្ញុំបានពិភាក្សាជាមួយខាងតំណាងសហប្រជាជាតិអាញារួចហើយគឺយើងខ្ញុំបានឯកភាពគ្នាដោយបានលើកឡើងដោយតំណាងសហប្រជាជាតិអាញាអរគុណសូមអញ្ជើញលោកសហមេធាវីកាជាអន្តរជាតិកាពីក្តីឲ្យលោកនួនជាឃើញងើបពីរដងហើយ Maybe to make the proceedings run as smoothly as possible and also to allow my client to digest all the information that will be presented to him today and tomorrow, it is better or easier for him to respond. Thank you, Mr. President. I hope it works. Am I being translated or interpreted? My suggestion would be, that was what I was trying to say, to allow my client to respond or to comment on all the documents which are going to be presented to him today and tomorrow and on Wednesday morning after the prosecution and the civil parties have finished presenting their documents. It takes time for my client to digest all the information that is presented to him, and for us it's easier to make copies of the relevant documents, give them to him so that he can read them in the detention center, and then it's much easier for him to comment on them. If he only hears one quote out of a document, it's very difficult for him to react to that particular quote on the spot. And it might also save time if he reacts in one go, instead of it doesn't force him to repeat himself all the time, every time a document is presented to him. That's the first thing I want to raise. There's another point I would like to raise, and that is regarding an incident that occurred last Wednesday. I believe it was the 8th of Wednesday. After I raised a controversial point, I will not mention it again. But during that incident, I was addressed by the President no less than 12 times, I've been told, with Na Ing. It's an expression I'm not familiar with. It was not translated into English. It is mentioned on pages with ERN numbers 00777437 to 439. I'm not familiar with the Khmer language, as you know, and it was not interpreted, but I was later told by several people that the expression is highly unusual in court, certainly to address one of the other parties. I now even understand that the language is inappropriate, if not simply rude, and it could even be interpreted as intimidating, not just to me, but more importantly also to my client. Mr. President, I may have raised issues you're not happy with, but I've never addressed the court inappropriately, and I would like the court to address us appropriately as well. The use of the word Na Ing to address me or my client only helps to further undermine the integrity of this court, and equally important, it could give the appearance of bias.
a neutral observer of these proceedings could be led to believe that you, Mr. President, are unable or unwilling to judge my client, Nguyen Chia, with the necessary emotional distance and objectivity. This is what I wanted to note for the record today. Thank you. បាទអរគុណនៅការកត់សម្គាល់របស់លោកមេធាវីកាលពីក្តីនួនជាជាបន្តអង្គជំរះសូមផ្ដល់វេទិកាជូនទៅដំណាងសហប្រជាជាតិដើម្បីធ្វើការនីតិវិធីដាក់ឯកសារចំពោះមុខអង្គជំនួយជំរះសូមអញ្ជើញ ជប់សិនប្រអាចតែលើអគុយចុះអគុយចុះសិនសូមអញ្ជើញលោកប្រធានសូមអរគុណសូមអធិស្ឋានចំពោះការកាត់សង្វាក់របស់សហប្រជាជាតិខ្ញុំបាទសូមលើកចំណុចនេះតកតងជាទូទៅមុននឹងដំណាងសហប្រជាជាតិធ្វើការបង្ហាញនៅបញ្ជី ដើម្បីជម្រាបជូនថាតើសហប្រជាជាតិគួរបង្ហាញនៅបញ្ជីនោះបែបណាដើម្បីឲ្យមានប្រយោជន៍សម្រាប់រឿងក្តីនេះគឺថាអាចបង្ហាញឲ្យអង្គជំនុំជម្រះទទួលបាននៅការផ្ដល់យុត្តិធម៌ដល់ភាគីដែលពាក់ព័ន្ធតាមការកត់សម្គាល់របស់ក្រុមមេធាវីការពារក្តីលោកខៀវសំផនឃើញថាបញ្ជីដែល ដំណាងសហប្រជាជាតិបានបង្ហាញដែលផ្ញើជូនតាមរយៈអ៊ីមែលពីចុងសប្តាហ៍នោះគឺថាមានចំនួន 88ឬ89ទេហើយបញ្ជីនោះគឺថាมันមានគ្រប់ឯកសារទាំងអស់ស្ថិតនៅក្នុងឯកសារដែលអង្គតុលាការបានដាក់ឲ្យដេញដោលទេដូច្នេះវាមានន័យថាឯកសារជាច្រើននៅក្នុងបញ្ជីនោះគឺជាឯកសារថ្មី ដែលសហប្រជាជាតិបានលើកយកមកដាក់ចូលនៅក្នុងសវនាការនៅពេលនេះហើយបញ្ហាគឺត្រង់ថាការបង្ហាញបញ្ជីរបស់សហប្រជាជាតិនៅពេលនេះគឺបង្ហាញនៅក្នុងលក្ខណៈមួយដើម្បីផ្ដល់ដល់សាធារណជនឲ្យបានដឹងពីឯកសារដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធហើយពុំបានឲ្យមានលទ្ធភាពក្នុងការសួរដេញដោលទៅលើបញ្ជីទាំងនោះទេឧទាហរណ៍ថាតើ ភាគីអាចធ្វើការបដិសេធឬមួយក៏បង្ហាញភាពលម្អិតណាមួយទៅលើឯកសារទាំងអស់នោះគឺអត់ទេដូច្នេះការដាក់ឯកសារថ្មីដែលមិនធ្លាប់បានដេញដោលពីកន្លងមកចូលនៅក្នុងបញ្ជីនេះធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ទៅដល់សិទ្ធិទទួលបានការជំនុំជម្រះដោយយុត្តិធម៌របស់ជនជាប់ចោត ហើយនេះខ្ញុំបាទស្នើសុំឲ្យសហប្រជាជាតិបង្ហាញតែឯកសារណាដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធដែលមានការដេញដោលហើយដែលអង្គសវនាការនេះបានចាត់ថ្នាក់ចូលនៅក្នុងចម្ពោះឯកសារ E3 នោះរួចហើយជៀសវាងការលើកឯកសារផ្សេងៗដែលមិនជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសវនាការសម្រាប់ទាក់ទងនឹងប្រវត្តិនៃ Je voudrais répondre à cette intervention, Monsieur le Président. La Défense nous dit que nous allons présenter de nouveaux documents. À notre sens, il ne s'agit pas de nouveaux documents comme la Chambre l'a défini dans un de ses mémorandums. Les nouveaux documents seraient seulement des documents qui auraient été présentés après le tableau qui a été envoyé aux différentes parties en juillet de cette année. Le mémorandum de la Chambre pour cette audience dit clairement que l'on peut présenter des documents qui sont déjà
mis devant la Chambre ou qui ont été antérieurement identifiés par les partis comme étant pertinents pour le dossier 002/01. Et nous pensons que les tableaux qui concernaient la phase initiale 1 du procès, qui ont été envoyés en juillet, c'est-à-dire à peu près 4000 documents, font partie de ces documents qui sont donc pertinents pour cette section du contexte historique de ce procès. Voilà, donc il ne s'agit pas de nouveaux documents, mais bien de documents qui ont déjà été identifiés préalablement et que la défense a pu analyser depuis déjà de nombreux mois. Je vous remercie. ឯកសារដែលមាននៅក្នុងបញ្ជីរបស់លោកនោះគឺមិនមានជាឯកសារថ្មីទេបាទចំណុចនេះតាមការបង្ហាញនៅក្នុងបញ្ជីរបស់សហប្រិយអាជ្ញាគឺថាឯកសារមានរហូតទៅ20ចំនួនដល់ទៅ24ដែលមិនជាប់ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសវនាការនៅពេលនេះហើយឯកសារនោះខ្ញុំបាទសូមធ្វើការកត់សម្គាល់ជាឧទាហរណ៍នៅក្នុងឯកសារលេខ12លេខ15លេខ14លេខ21ពីលេខ32លេខ33លេខ34និងលេខ40 លោកមេធាវីការពារក្តីលោកខៀវសំផនសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតមើលថាតើឯកសារដែលលោកកត់តម្កល់នេះជាឯកសារដែលលោកខ្លួនឯងគិតថាមិនពាក់ព័ន្ធឬក៏ជាប្រភេទឯកសារថ្មីឯកសារថ្មីនោះថ្មីយ៉ាងម៉េចបានន័យថាថ្មីមិនមានទាន់មាននៅក្នុងសំណុំរឿងទេឬក៏ថ្មីមិនមានន័យថាមិនបានយកមកលើកមកពិភាក្សាដេញដោលនៅក្នុងអំឡុងពេលនៃ ការតិចវិភាសាដេញដោលក្នុងកិច្ចដំណើរការសហមនាការកន្លងមកវាអាចខុសគ្នាឥឡូវនេះយើងដាក់ឯកសារនេះក្នុងន័យគឺដាក់ឲ្យដេញដោលគាត់នៅដេញដោលនីតិវិធីនៃឯកសារដែលមានទំហំច្រើនគឺក្រោយពីលោកគាត់សម្គាល់ថាវាមានបញ្ហាយ៉ាងម៉េចដែលវាខុសត្រូវទៅមានផលប្រយោជន៍ការពារក្តីគឺលោកអាចឆ្លើយតបជារួមមកវិញតាមខ្លឹមសារនៃឯកសារដែលបាន ដាក់ដោយភិក្ខីមកខាងគឺខាងថាប្រាជ្ញានេះគឺជានីតិវិធីដែលមានចែងនៅក្នុងវិធានមិនមែនហើយការដែលពាក់ព័ន្ធឬមិនពាក់ព័ន្ធនោះគឺជារឿងមួយទៀតអង្គជំរះនឹងពិចារណាលើបញ្ហានេះការយល់ដឹងរបស់លោកផ្សេងអាចអង្គជំរះយល់ដោយឡែកផ្សេងទៀតឲ្យតែឯកសារដែលមាននៅក្នុងសំណុំរឿង ហើយអង្គជំរះនឹងពិចារណាដោយថាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង837ផងដែរហ្នឹងគឺយើងបានចែកច្បាស់លាស់ហើយអញ្ចឹងសូមលោកបញ្ជាក់បញ្ហានេះដើម្បីអង្គជំរះមានការពិចារណាសម្រេចលើបញ្ហាសំណើសុំរបស់លោកបាទសូមអរគុណលោកប្រធានចំពោះឯកសារដែលសហប្រិយអាជ្ញាលើកឡើងនៅពេលនេះគឺជា ដែលបានដាក់ជូនផ្ញើតាមអ៊ីមែលកាលពីចុងសប្តាហ៍នោះគឺថាវាមិនមែនជាឯកសារថ្មីទាំងស្រុងទេក៏ប៉ុន្តែឯកសារទាំងអស់នោះមិនបានធ្វើការដេញដោលនៅក្នុងអង្គសវនាការនេះកន្លងមកទេ
hai đài bổng mên chi ai cả xá đài ông xa văn cá bàn chặt tục nực nông bộ phết ai cả xá y bầy nô được chứ nế nực bê đài xa bì à nhà lực bằng hai nực bê ní phía ký chi bì xét cứ khang ca bìa mình ai chùm tố tư nâng ai cả xá tiếng ổn nô nực bê ní tê được chứ nế bảo sân chi lục xa bì à nhà lực mọc bằng hai hai dương bổng miên sân chùm tố chẳng hạ đôi chi miên nây thá cầm thực sao chúng nó chấm rác nâng từ tua dốt ai cái sao được ono và xong ocon ocon xong chơi lục bởi vì cà phê cái đây lục yên thứ excuse me good morning mr president good morning your honor and good morning to everyone in and around the courtroom perhaps if I could clarify some matters. We received a list over the weekend, a list of documents which, while they may be on the prosecution's list for the entire case 002, some of the documents are not designated for case 002/1. This morning, we did send an email to Mr. Smith, noting that we saw documents on their list, which may be on their overall list for 002, but not on the list for 002/01. We've asked the prosecutor to identify all the documents because we think that this is appropriate. And at this point, perhaps the trial chamber should clarify for all the parties so that we're all on the same page. We all fully understand the procedure, whether the parties are allowed to use whatever documents is on their list for the entire case 002, or limit the documents to those who are which are listed for 002/1. I think with some clarification, this would alleviate the need to have this debate in the future. If it is to be limited to 002/01, then it is our understanding that no such other documents should be attempted to be introduced by the prosecution unless they first seek leave from the court. And in the future, if this is indeed the procedure, they also notify the parties so we don't have to hunt and double check their list. I think that's where we are, Your Honor. Thank you. Merci, Monsieur le Président. Je voudrais simplement préciser que les coprocureurs ont évidemment l'intention de se conformer au mémorandum qui a été envoyé par la Chambre aux différentes parties et donc de ne présenter que des documents qui seront pertinents par rapport au contexte historique et cela peut être des documents qui ont déjà été débattus et qui portent un numéro E3, mais également d'autres documents, comme je l'ai dit, qui ont déjà été placé sur les listes des coprocureurs. Il est possible que certains des documents parmi les 88 sont particulièrement utiles pour corroborer d'autres documents. Mais en tout cas, au fur et à mesure que les débats auront lieu sur ces documents, je pense que vous serez convaincus que nous ne débordons pas du cadre de ce procès 002/01. Je vous remercie.
Thank you, and my apologies. But from listening to the prosecutor, he has not told us concretely whether indeed they've added documents from 002 that they may have identified that are outside the list of 002/1. That's the question. Because if looking at your memory, Your Honor, of 8 February 2012, it would appear that the documents have to be identified as being listed for case 002/01. So my question, Your Honors, is to the prosecutor, and for the prosecutor to answer the court concretely and forthrightly, whether they have added documents. We have pointed out in an email sent this morning two examples, D312.2.8, and D366/7.1.632. Now, we could be mistaken, but from listening to the prosecution's response to Your Honors, he did not concretely tell us whether indeed they are going outside that list. If indeed they are, then we suggest that they seek leave, and perhaps you will grant that leave. But I think that is the appropriate way to proceed. Thank you. ជើញសាប្រញ្ញាសូមបញ្ជាក់សាជាថ្មីម្ដងទៀតដែលបានច្បាស់លាស់អំពីបញ្ហានេះអង្គជំរះយល់ថាបញ្ហានៅអនុសនៈរបស់អង្គជំរះចេញថ្ងៃទី9ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2012អំពីកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពផ្ទាល់មាត់លើឯកសារដែលភាគីត្រូវដាក់ចំពោះមុខអង្គជំរះអង្គជំរះយល់ថាច្បាស់លាស់ហើយ មិនគួរមានបញ្ហាដូចនេះកើតឡើងនៅពេលនេះទេអង្គជំរះបានជម្រាបនៅដល់ភាគីដែលអង្គជំរះសូមរំលឹកនៅក្នុងកថាខណ្ឌ2នៃអនុសនៈនោះថាដោយដែលបានបញ្ជាក់កាលពីពេលមុនអង្គជំរះមានបំណងផ្ដល់ឱកាសដល់ភាគីដើម្បីបង្ហាញឯកសារមួយចំនួនតូចដែលភាគីយល់ថាឯកសារពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រវត្តិ កុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលជាវគ្គដំបូងនៃសកម្មភាពលើសំណុំរឿង 002/01 សកម្មភាពនេះមានគោលបំណងធ្វើយ៉ាងណាឲ្យសាធារណជនទទួលបានព័ត៌មានកាន់តែទូលំទូលាយនិងផ្ដល់ឱកាសដល់ភាគីស្នើសុំដើម្បីបង្ហាញអង្គជំរះនៅឯកសារមួយចំនួនដែលភាគីយល់ថាជាឯកសារសំខាន់ សម្រាប់សកម្មភាពវគ្គដំបូងស្ដីពីប្រវត្តិបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាក្នុងសំណុំរឿង 002/01 នេះជាការបញ្ជាក់ឡើងវិញឲ្យកាន់តែច្បាស់លាស់លើបញ្ហាហើយអង្គជំរះសង្ឃឹមថាសហប្រញ្ញានឹងធ្វើការបង្ហាញលើបញ្ហានេះឲ្យស្របទៅមួយនឹងការ អនុសនៈដែលបានអង្គជំរះបានណែនាំដោយអង្គជំរះបានរំលឹកអំបញ្ញមិញនេះសូមអញ្ជើញតំណាងសហប្រញ្ញាអន្តរជាតិដើម្បីឡើងបង្ហាញបញ្ជាក់សារជាថ្មីហើយនឹងជាចុងក្រោយលើក្នុងការខ្លួនដែលមានបំណងដាក់ឯកសារហើយមានការចំទាស់តវ៉ាពីភាគីការពារក្តីអំពីបញ្ហាមួយចំនួនដែលកើតចេញពីគម្រោងនៃបញ្ជីឯកសារដែលសហប្រញ្ញាមានបំណងដាក់បង្ហាញ Merci, M. le Président. Je voudrais juste, pour essayer de raccourcir ce débat, préciser deux choses. D'abord, les documents qui seront présentés ce matin sont bien tous des documents qui ont été clairement identifiés et qui ne feront pas l'objet de cette objection. Pour le reste, nous allons examiner l'email que personnellement je n'ai pas vu ce matin et bien entendu procéder aux vérifications, mais à ma connaissance, tous les documents que nous comptons présenter figurent bien sur la liste qui a été envoyée en juillet et qui concerne donc
tant l'évacuation de Phnom Penh que le deuxième mouvement forcé que tout ce qui concerne la phase 1 du procès, c'est-à-dire contexte historique et les autres sujets qui tombent bien dans le cadre de ce procès. Donc nous verrons cet après-midi, en attendant on va procéder aux vérifications ce matin, et nous pourrons alors vous dire si jamais dans cette liste il y avait effectivement un ou deux documents qui ne figuraient pas sur cette liste et qui pourraient s'écarter du contexte décrit dans votre mémorandum, mais je ne crois pas que ce sera le cas. En tout cas, pour ce matin, cette objection ne rencontrera pas beaucoup de succès parce que tous les documents que nous allons présenter sont des documents connus et qui ont déjà fait l'objet, pour certains ou pour l'essentiel, de débats dans le cadre de la discussion sur les annexes 1 et 5 ou dans le cadre de l'interrogatoire de l'accusé Nguyen Chia. Voilà ce que j'ai à dire pour le moment. Merci. បាទឥឡូវអង្គជំរះបន្តពីបានត្រាប់ភិក្ខីអង្គជំរះសម្រេចថាឲ្យសាភិញ្ញាបន្តនីតិវិធីដោយបង្ហាញឯកសារដែលខ្លួនមានបំណងដាក់ចំពោះមុខអង្គជំរះសូមអញ្ជើញ សាភិញ្ញាអន្តរជាតិ Merci beaucoup, Monsieur le Président, Madame et Messieurs les juges. Ce matin, nous allons donc vous présenter une douzaine de documents importants qui sont relatifs à l'histoire générale du parti et au développement, dès avant avril 1975, de certaines politiques. Ces politiques sont bien souvent les mêmes que celles qui seront appliquées intégralement ou renforcées après le 17 avril 1975, d'où l'intérêt d'en discuter. Il y a donc selon nous une certaine continuité entre la période qui précède la prise de Phnom Penh et celle qui la suit. Nos collègues cet après-midi et demain se pencheront sur des documents qui concernent eux tout particulièrement le passé, le rôle et les activités des trois accusés avant la prise de Phnom Penh. Comme la liste des documents a été communiquée par avance au parti, nous n'avons pas l'intention de fournir une copie papier de chacun des documents aux accusés. Et comme l'a indiqué la défense de M. Nguyen Chia, cette équipe, en tout cas, pourra s'en charger pour ce qui concerne leur client. Nous ne produirons pas non plus d'originaux. Alors, un certain nombre de documents clés concernant l'histoire du mouvement et du Parti communiste avant le 17 avril 1975 ont été écrits et diffusés avant la prise de Phnom Penh. D'autres documents qui sont essentiels à la compréhension de l'histoire du parti et de son idéologie consistent en bonne partie en des discours qui ont été retranscrits ou d'autres documents publiés par le parti lui-même et ses dirigeants après avril 1975. En ce sens, l'on ne peut exclure totalement, comme l'ont constaté les co-juges d'instruction, au paragraphe 18 de leur ordonnance, que, je cite, « le parti ait pu avoir tendance à réécrire sa propre histoire ». Cependant, tous ces documents présentent la vision du Parti communiste du Kampuchea, de son histoire propre. Cette histoire est corroborée par de nombreux autres documents, déclarations et témoignages qui figurent au dossier. Et j'en viens au premier document que nous vous présentons ce matin. Ce sera assez rapide puisqu'on en a déjà parlé lors des débats. Il s'agit du document qui porte la référence IS 6.3
une décision du comité central sur un certain nombre de problèmes datés du 30 mars 1976. Je reviens à ce document parce qu'il donne un certain nombre de dates clés dans l'histoire du parti, des dates et des événements qui, pour l'essentiel, ont déjà été confirmés par l'accusé Nunchi à l'audience ou par l'accusé Kyu Sampan dans ses livres. Alors, dans ce document, IS 6.3, si l'on se réfère au point 5, qui s'intitule « L'histoire du parti », il est dit, je cite, « L'anniversaire du parti est fixé à 1960 et non pas à 1951 pour ne pas mélanger avec d'autres et pour être complètement distingué. » Fin de citation. Vous l'aurez compris, il s'agit d'une référence à la création en 1951 des partis vietnamiens et laotiens à la suite de la dissolution du Parti communiste indochinois. Le PCK tient à ce que la création du Parti révolutionnaire du peuple Khmer à la même période soit donc clairement distinguée de celle des autres partis, d'où l'adoption de l'année 1960 comme année de création du parti. Le point suivant pour ce document, c'est le point 8, qui parle des journées de commémoration des événements historiques. Et je vais citer quelques dates qui sont jugées importantes par le comité central dans cette décision, mais je vais plutôt le faire dans l'ordre chronologique plutôt que dans l'ordre d'apparition dans le document. Tout d'abord, point 10 et 11, c'est l'anniversaire de la création de l'organisation de la jeunesse masculine démocratique du 5 février 1961 et son pendant féminin le 10 juillet 1961. Deuxième date, l'anniversaire de la naissance de l'armée révolutionnaire. C'est la journée de la lutte armée dans tout le pays. Elle est fixée au 17 janvier 1968. Au point 7, la commémoration de la journée du coup d'État des réactionnaires, c'est le 18 mars 1970. Il s'agit donc du coup d'État de Lon Nol. Autre événement, la journée de l'organisation du renforcement et de l'extension de notre Front national démocratique, je cite, est fixé au 23 mars 1970. C'est la date de l'appel de Sihanouk. Au point 13 est mentionné l'anniversaire de la création de l'organisation du syndicat d'agriculteurs, fixé au 20 mai 1973, et c'est donc la date qui a été retenue pour la création des coopératives. Enfin, deux dernières dates, la journée de l'ouverture de l'attaque finale, fixée par le comité central au 1er janvier 1975, et puis la fête de l'indépendance, qui est considérée comme étant la plus grande fête nationale, c'est-à-dire le 17 avril 1975. Voilà pour ce document IS 6.3. À moins que les accusés n'aient une réaction, je pense que je passe directement au document suivant. Il s'agit du document D243-2.1.2. Ou, plus facile, la référence E3-11, un numéro de l'étendard révolutionnaire de septembre 1977. Le juge Lavergne s'est référé à un autre document au contenu similaire, qui est le document IS 4.40, lors d'une audience précédente. Comme beaucoup a déjà été dit sur ce document, qui consiste en un discours fleuve de Pol Pot, prononcé à l'occasion de l'anniversaire de la création du parti,
Je vais me limiter à certains autres points qui figurent dans ce document. D'abord, ce discours est riche en informations concernant certaines dates clés de l'histoire du parti qui vont rejoindre celles qui ont été exposées à l'instant dans la décision du comité central. Mais ce discours est aussi incontournable en ce qui concerne les lignes stratégiques et politiques du parti et en ce qui concerne le sort réservé aux ennemis de la révolution. Alors tout d'abord, les dates clés dont il est question dans ce discours sont les suivantes. Et à moins que ce soit absolument nécessaire, je ne pense pas qu'il soit utile de citer chaque fois l'ensemble des numéros IRN pour ces dates. Il y a d'abord l'année 1957. Pol Pot parle de la nomination d'une commission chargée de l'élaboration de la ligne politique du parti selon les principes marxistes-léninistes. Et vous vous souviendrez que Nunchia en a parlé à l'audience. Toujours dans l'ordre chronologique, il est fait mention dans ce discours du 28 au 30 septembre 1960. Les trois jours où se sont tenues la première assemblée générale ou congrès des représentants du parti à l'échelle nationale à Phnom Penh, dans la gare. Une réunion qui rassemblait 21 représentants des paysans et des travailleurs. Ensuite, Pol Pot parle des années 1964 à 1967, des années où la résistance révolutionnaire s'organise et où des manifestations ont lieu à Phnom Penh. Il signale en passant en 1967 le soulèvement de Samlot, et au milieu de l'année 1967, la décision prise par le parti de commencer la lutte armée en 1968 en vue d'attaquer les ennemis et de défendre la révolution. Pol Pot mentionne qu'en janvier 1968, c'est le début de la lutte armée dans la zone nord-ouest, suivi dans les mois qui suivent de la lutte armée qui se développe dans toutes les zones. Toujours concernant cette année 1968, Pol Pot affirme qu'à ce moment-là, le bureau du comité central est toujours situé à Ratanakiri. Il mentionne bien entendu la guerre de 5 ans qui a lieu de 1970 à 1975, mais surtout il se penche sur l'année 1963 et la création des coopératives qui, selon lui, représente la structure collectiviste de la population. Et Pol Pot dit des coopératives ce qui suit. À la page en français 00492846, en anglais 00486256, et en khmer 00063114. Je recommence, 00063174. Je cite, « Durant la guerre, les coopératives étaient des sources qui ravitaillaient toutes les forces, à savoir les forces armées, les forces économiques, les forces de transport et les autres forces. Après la guerre, elles ont été capables de fournir entièrement tous les moyens de subsistance dans tous les domaines, aux nouveaux habitants qui viennent ou qui venaient d'être libérés le 17 avril 1975. Fin de citation. La date suivante qui est mentionnée par Pol Pot dans son discours, c'est celle de juin 1974, où il reconnaît qu'a eu lieu une réunion du comité central du parti, où il est décidé de, je cite, mener à tout prix une attaque finale pour libérer Phnom Penh et le pays tout entier. Fin de citation.
Et enfin, les deux dernières dates, 1er avril 1975, qui constituent la libération de Neak Leung, N-E-A-K-L-O-E-U-N-G, avant la libération de Phnom Penh le 17 avril 1975. Toujours concernant ce document, je m'attardais sur quelques citations qui concernent les lignes politiques stratégiques et l'identification des ennemis. À la lecture de ce document, il semble que, selon Pol Pot et le régime, l'identification des ennemis provient initialement de l'analyse qu'ils ont faite de l'histoire de leur pays et spécialement de la lutte des classes. Durant ces différentes périodes, c'est-à-dire premièrement sa période esclavagiste, comme il l'appelle, puis sa période féodale, et enfin sa période féodale et capitaliste. À la page en français 00492802, en anglais 00486218, et en khmer 00063125. Pol Pot affirme que, je cite, dans la société esclavagiste, les oppresseurs étaient les maîtres des esclaves. Quant aux opprimés, ils étaient les esclaves, les valets. Ces deux groupes de personnes étaient l'objet d'un antagonisme inconciliable, un antagonisme de vie ou de mort. À la page suivante, concernant la société féodale, il dit « Dans la société féodale, il y avait deux classes, la classe féodale des propriétaires terriens et la classe paysanne. » Et Pol Pot explique que, tant sous les sociétés esclavagistes que féodales, la classe opprimée a lutté contre la classe opprimante, mais qu'elle n'a pas réussi par manque de lignes politiques claires. Plus tard, dans la société féodale et capitaliste, la troisième forme de société, après la Seconde Guerre mondiale, Pol Pot dit que des mouvements de résistance contre les colonialistes et impérialistes étrangers ont existé, mais, encore une fois, qu'il manquait d'une ligne politique révolutionnaire adéquate. Et Pol Pot conclut, à la page en français 00492808, en anglais 00486222, et en khmer 00063132. Il conclut donc ce qui suit. Je cite, dans le passé, nous ne possédions pas de ligne politique. La population subissait des défaites à cause de l'absence d'une ligne correcte. Il n'y avait pas de ligne politique pour combattre les ennemis de l'extérieur, qui étaient les envahisseurs, ni de voie pour combattre les ennemis des classes oppressives du pays. Fin de citation. D'où la nécessité d'adopter une ligne stratégique fondamentale de la révolution nationale démocratique au premier congrès du parti le 30 septembre 1960 et de la consigner dans des premiers statuts. Alors, je ne vais pas m'étendre très longuement sur la ligne stratégique fondamentale du parti en 1960, car mon collègue Dale Lysak l'a déjà fait précédemment lors des audiences. Mais tout de même, Pol Pot souligne que la société était composée de 5 classes sociales bien définies. Et il dit qu'il y avait la classe ouvrière, la classe paysanne, la classe des petits bourgeois, la classe des capitalistes et la classe des féodaux. Il parle ensuite d'inextricable antagonisme ou d'antagonisme inconciliable, surtout entre les paysans d'une part, qui constituaient
la force fondamentale, puisque selon lui, c'était 85% de la population, et d'autre part, les propriétaires terriens. Et il explique à la page en français 0049-2817, en anglais 0048-6231 et en khmer 00-06-3142. Je cite, « Il fallait que les paysans très pauvres exterminent les voleurs de terre. » Fin de citation. Un peu plus loin, Pol Pot précise encore par rapport aux ennemis. Je cite, « Il y avait deux ennemis qu'il fallait combattre. Le premier ennemi était les impérialistes, et en particulier l'impérialisme américain. Le second ennemi était la classe des féodaux et des propriétaires terriens, et la classe des compradors réactionnaires. » Fin de citation. Alors, pour lutter contre ces ennemis, Pol Pot déclare qu'il fallait rassembler tant les forces stratégiques que les forces tactiques. Et il dit à la page en français 0049-2821, en anglais 0048-6234 et en khmer 00-06-3146. Il dit donc, je cite, « Nous avions considéré les forces des ouvriers et des agriculteurs comme les forces stratégiques fondamentales. » À la page suivante, il dit, quant aux forces tactiques, c'était les notables qui faisaient partie des féodaux aristocratiques, des capitalistes compradors et des propriétaires terriens qui avaient accepté de mener des luttes peu ou prou contre les ennemis. Nous devions nous efforcer de les rassembler tout de même. Même Samdek Pemnouk et Samdek Norodom Sihanouk, le chef suprême des moines de la branche Moanikai, Chuan Nat, et le chef suprême des moines de la branche Tomayut, nous devions prendre soin de les recruter comme force également. Nous devions rassembler tout ce qui était possible. Fin de citation. Vous comprenez donc tout de suite ce qu'il veut dire par force tactique. Et à propos de ces forces tactiques et de ces ennemis, Pol Pot explique à la page en français 0049-2822, en anglais 00-48-62-35 et en khmer 00-06-31-46 que je cite, premièrement, il fallait séduire tous les ennemis qui pouvaient être séduits dans certaines occasions. Deuxièmement, il fallait neutraliser un certain nombre de gens pour qu'ils ne puissent pas mener l'action contre nous. Et troisièmement, il fallait isoler les gens féroces en vue de les combattre. Fin de citation. Voilà donc pour l'utilisation de ces forces tactiques. Enfin, je voudrais souligner un passage qui concerne directement l'aversion, ou plutôt la haine, du régime pour les villes et ses habitants, et qui, à notre sens, pouvait justifier à lui seul déjà l'évacuation des villes. Dans son discours, Pol Pot explique à la page en français 0049-2826, en anglais 0048-6238 et en khmer 00-06-31-50 jusqu'à la page suivante. Il explique, je cite, « La campagne était notre appui et notre voie de fonctionnement. Pour quelles raisons n'avions-nous pas pris la ville comme appui? La ville ne pouvait pas nous servir d'appui. Certes, elle avait de nombreux habitants, mais son espace était limité et les ennemis étaient
partout. L'Assemblée nationale se trouvait là, le tribunal se trouvait là, également, la prison se trouvait là, la police se trouvait là, l'armée se trouvait là, tout se trouvait là. Le filet des ennemis était très serré et les classes sociales en ville étaient mixtes et complexes. Quant à la campagne, c'était vaste et étendu. Les ennemis étaient peu nombreux et dans certains villages, il n'y avait pas d'ennemis, il n'y avait pas de militaires. Le nombre des habitants et des agriculteurs était important et les éléments de classe étaient favorables également. C'est la raison pour laquelle nous avions choisi la campagne comme base de la révolution. Fin de citation. J'en viens au troisième document. Il s'agit du document E3/5 qui porte aussi la référence D243/2.1.1, un numéro de l'étendard révolutionnaire d'août 1975. Il s'agit donc d'un exemplaire de cette revue officielle qui a été diffusée peu de temps après la prise de Phnom Penh. Il comporte 4 articles, mais les deux premiers nous intéressent particulièrement. Et je vais insister sur le premier qui est intitulé « Les cadres, les membres du parti, la population et l'armée révolutionnaire doivent être en accord avec le parti pour examiner et pour évaluer la situation en vue d'accomplir les nouvelles tâches avec succès par bond en avant. » Cet article important a trait à la situation économique et financière du parti de mars 1970, date du coup d'État de Lon Nol, jusqu'à mars 1975, à la veille de la prise de Phnom Penh. Dans cet article, on revient sur la domination initiale de l'économie et des finances par les propriétaires terriens, les commerçants et les capitalistes, et notamment en ville. Cette analyse justifie qu'à partir de mi-1973, le parti ait anéanti les anciens rapports d'oppression, selon Pol Pot et les dirigeants, que ce parti ait mis en place le système des coopératives et éliminé les espions des commerçants, puis envoyé les commerçants et capitalistes travailler à la campagne. Vous verrez donc que cet article a trait à la fois à la définition des classes et de certains ennemis de la révolution, mais aussi à la création des coopératives et à la fermeture des marchés. Il contient certaines justifications de l'évacuation des villes, et notamment celle de Kratchez, bien avant le 17 avril 1975. Dans une première partie, à l'IRN français 00538953, en anglais 00401478 et en khmer 00063313. L'article explique quelle était, selon le parti, la situation économique et financière du parti du milieu de l'année 1970 jusqu'au milieu de l'année 1973. Et il dit ceci à propos du point 1, des terres et de l'agriculture. L'État a exproprié les terres des traîtres et des transfuges qui se sont ralliés aux ennemis. Il explique aussi, je cite, « Notre révolution a réduit en partie l'oppression exercée par les féodaux et les propriétaires terriens sur la propriété privée. » L'auteur souligne là qu'il s'agit de points positifs. Par contre, il dit aussi à la page suivante, au point B en français, je cite, « Le statut privé subsistait de manière générale. »
Les privés restaient toujours les maîtres, exemple. Les propriétaires terriens, les agriculteurs riches, les paysans de la classe moyenne, les paysans pauvres et les travailleurs manuels, à qui l'État avait attribué des terres, travaillaient leurs terres sur un système privé. Tous les fruits de la récolte se retrouvaient entre les mains des privés. Qui étaient donc ces privés? C'étaient les commerçants et les capitalistes. Et il conclut, par ce biais-là, les récoltes tombaient entre les mains des ennemis. Fin de citation. Et à la page qui suit encore, il est dit, je cite, « Il s'agissait bien de notre révolution, de notre propre pouvoir, de nos terres, mais nous n'étions pas les maîtres. » Fin de citation. À propos de l'artisanat et de l'industrie, à la page en français 0053-8955, en anglais 0040-14-840 et en khmer 00063315. Il est dit ce qui suit. Je cite, les capitalistes ne se positionnaient pas comme des nationalistes qui fonctionnaient dans la perspective de servir la vie des habitants et la guerre de libération nationale. Ils ne pensaient qu'à collecter les récoltes, à tuer la révolution, à tuer la guerre de libération nationale, à tuer les habitants. Fin de citation. Quant au commerce, c'est la page qui suit, je cite, le secteur privé extorquait quand il achetait des marchandises aux habitants. Il extorquait quand il achetait des marchandises aux ennemis pour les revendre à l'État. En fin de compte, il faisait du profit de tous les côtés. Fin de citation. Et plus loin, il est encore dit, je cite, le secteur privé faisait tout ce qu'il voulait. Il restait toujours les maîtres. Le riz décortiqué était entre leurs mains. Le sel était entre leurs mains. L'essence était entre leurs mains. Les tissus étaient entre leurs mains. Les engins étaient également entre leurs mains. Ils dominaient notre État. Et suit alors l'exemple du marché de Kratchier. Je cite, le marché de Kratchier est resté identique, comme du temps de l'ancienne société. Quant à nos guerriers roses, ils n'avaient ni chemise ni pantalon qui soient dignes de ce nom. Ils erraient désespérément. Cela voulait dire que les privés étaient toujours les maîtres, les commerçants étaient les maîtres du pays. Et l'article poursuit en disant, concernant les finances, je cite, cependant, c'était les capitalistes, les grands commerçants qui étaient les plus fortunés, qui accumulaient le plus d'argent pour pouvoir acheter des denrées. Fin de citation. Et l'article conclut ce chapitre par ce qui suit, à la page 0053-8957 en français, en anglais 0040-14-81 et en khmer 00-06-3317. Je cite. En somme, en examinant la situation économique et financière dans tous les domaines du milieu de l'année 1973, notre parti s'est aperçu que on avait le pouvoir militaire, le pouvoir politique, mais on était complètement dominé par les commerçants sur le plan économique et financier. De ce fait, les tâches politiques et économiques accomplies ne servaient pas suffisamment à la guerre de libération nationale ni la vie des habitants. Au contraire, si on avait continué de cette façon, cela aurait été dangereux. Les commerçants seraient devenus les maîtres. Ils auraient été les maîtres de l'armée, les maîtres de la révolution, les maîtres de la population. Fin de citation. Dans la seconde section de ce même article qui est intitulé « Les étapes de l'évolution de la situation économique et financière du parti »,
à compter de la moitié de 1973 jusqu'au début de 1975. Il est dit à la page en français 00538958, en anglais 00401482, en khmer 00063318. Il est dit donc que, je cite, durant cette période, donc mi-73, début 75, on n'a pas fait de réforme comme auparavant. On a fait la révolution démocratique absolue. Fin de citation. Et sous le titre 1, concernant le problème des terres et de l'agriculture, il est dit: on a réussi à anéantir les anciens rapports de production d'oppression de manière générale. Les commerçants, les hypothèques, les concessions, les achats ou les ventes à crédit ont été supprimés. Dans les régions libérées de la première catégorie, on a organisé et généralisé le système de la coopérative progressivement, rapidement, alors que dans les régions libérées de la deuxième catégorie, cela s'est fait à une vitesse plus lente, mais cela a avancé quand même. On a supprimé la propriété privée des terres, la propriété privée des moyens de production, et on a imposé la propriété de coopératives de façon générale. Fin de citation. Et juste en dessous, sous le titre conséquences, au premier point, il est dit: la récolte agricole et en particulier la récolte du paddy était entre les mains de la révolution. Alors les commerçants, les capitalistes se mettaient à bailler. Ils n'étaient plus les maîtres. C'était la révolution des habitants qui était devenue les maîtres. Au quatrième point, on a réussi à éliminer les agents de renseignement, les espions et la guerre psychologique. Et à la page en français 00538959, en anglais 00401483, et en khmer 00063319, il est dit: et les commerçants, comment étaient-ils? Ils nous ont insultés terriblement en réaction. Ils ont créé des faux résistants, des espions. Ils ont fait de la guerre psychologique. Ils se sont organisés ainsi. Pourtant, ils n'ont pas réussi. Fin de citation. Et enfin, pour en terminer avec ce premier article, sous le titre 3, commerce, conséquences, il est dit à la même page que je viens de citer, je cite: le commerce d'État a été résolu d'une manière générale. Les habitants étaient heureux, l'armée elle aussi était contente. Par contre, les commerçants, eux, n'étaient pas heureux. Ils ne pouvaient plus nous sourire. Ils ne nous dominaient plus. Avant, ils paradaient devant nous. Après, on leur a ordonné d'aller faire des travaux manuels, de lancer la campagne risicole comme tout le monde. Ils n'ont pas réagi violemment parce que la population était satisfaite de la révolution, parce que l'armée était satisfaite de la révolution. Fin de citation. Et vous voyez qu'est justifiée l'évacuation des villes déjà avant celle de Phnom Penh. J'en viens au deuxième article du même document. Il s'agit alors du discours de Pol Pot, qui est désigné dans cet article comme étant le camarade chef du comité suprême militaire du parti. Un discours daté du 22 juillet 1975 à une cérémonie qui concerne l'armée révolutionnaire du comité central du parti. À la page en français 00538966, en anglais 00401491 et en khmer 00063328, sous le titre 2 qui concerne l'histoire de la formation de l'armée révolutionnaire du Kampuchea
sous la direction du Parti communiste du Cambodge, Pol Pot dit ceci. Je cite, la ligne stratégique et tactique du Parti communiste du Cambodge a été rédigée très clairement et très correctement comme un fondement en 1960, au cours de la première assemblée générale du parti, bien que notre parti ait vu le jour en 1951. C'est une citation qui est reproduite au paragraphe 20 de l'ordonnance de clôture, mais dans ce discours, il y a plus que cela. Pol Pot dit aussi, un peu avant, sur la même page, et selon nous, il s'agit encore d'une référence aux lignes politiques stratégiques adoptées au premier congrès de 1960. Je cite, notre armée révolutionnaire est née d'une ligne politique stratégique du Parti communiste du Kampuchea, dans laquelle il y avait un article qui disait, qui stipulait, les ennemis utilisent la violence, se servent de la férocité et des armes sur le plan politique et militaires afin d'opprimer, de massacrer et de ruiner la population. Par conséquent, le parti doit apprendre au peuple à utiliser la violence, à venger le sang, aussi bien sur le plan politique que sur le plan militaire. Fin de citation. Et Pol Pot continue, je cite, en d'autres termes, le parti devait se servir de la violence révolutionnaire, devait rassembler les habitants en vue d'utiliser la violence révolutionnaire contre les réactionnaires, les gens des classes opprimantes, contre les colonialistes et les impérialistes. Fin de citation. Toujours à la même page, Pol Pot précise que l'armée révolutionnaire à cette époque avait beaucoup de noms et que l'un d'entre eux était Unité secrète des agents de sécurité. Décrivant ses tâches, Pol Pot dit de cette unité secrète, je cite, il fallait écraser les ennemis et les différents réactionnaires en cachette en tant qu'espions afin de protéger le parti, la révolution et la population. Fin de citation. À la page suivante, il parle de 1967. Et il dit, je cite, en 1967, les unités secrètes d'agents de sécurité se sont accrues dans toutes les régions. L'antagonisme entre les classes opprimantes telles que le féodalisme, le capitalisme, la classe des gens qui étaient dominés par l'impérialisme américain et la population était devenue très aiguë. Il était impératif de préparer, de transformer ces agents de sécurité en guérilleros, en petites ou moyennes unités de guérilla dans toutes les régions. Et ensuite, il dit encore, je cite, ces unités de guérilla sont devenues notre première armée révolutionnaire qui s'est battue contre les ennemis en 1968. Fin de citation. À la page français 00538969, en anglais 00401494, et en khmer 00063332, Pol Pot dit ce qui suit, je cite, en 1968, on a attaqué 17 provinces sur 19. En 1969, on a frappé tout le pays. Par conséquent, le mouvement de la guerre révolutionnaire à l'époque a évolué en suivant la ligne politique la plus juste du parti, c'est-à-dire la ligne de la violence révolutionnaire et la ligne d'autonomie, d'indépendance et d'autosubsistance. Fin de citation. Ensuite, à la page 00538972 en français, en anglais 00401497 et en khmer 00063336,
Il confirme ce qui s'est passé à la moitié de 1974 et il dit, je cite, à la moitié de 1974, on a décidé de prendre Phnom Penh et le pays tout entier durant la saison sèche entre 1974 et 1975 à tout prix. Fin de citation. Il s'agit ici encore d'une référence à la réunion du comité central de juin 1974 dont Nguyen Chia nous a déjà parlé plusieurs fois lors des audiences. À propos des coopératives enfin et de la victoire du 17 avril 1975, Pol Pot poursuit à la page 0053-89-74. En français, en anglais 00401499 et en Khmer 00063338-39. Je cite, la deuxième cause qui nous a permis de remporter une aussi grandiose victoire venait du fait que nous avions le peuple avec nous. Et il poursuit. Cette population était une population dont la conscience idéologique révolutionnaire était élevée et dont la conscience politique révolutionnaire était également élevée. Et tout particulièrement, c'était une population qui était déjà organisée en coopérative. Ces coopératives représentaient une ligne organisationnelle qui était extrêmement efficace, et cela dès 1973-1974, et jusqu'en 1975, fin de citation. Si vous le permettez, Monsieur le Président, est-ce que je peux poursuivre avec un quatrième document qui va prendre, je crois, 5 à 8 minutes avant la pause. Ce quatrième document porte la référence E3/50. Et la référence D366/7.1.61. C'est donc une publication du parti qui est intitulée « Le troisième anniversaire de l'organisation des coopératives paysannes ». 20 mai 1973 jusqu'au 20 mai 1976. Ce document met en avant une nouvelle fois le rôle crucial des coopératives dans la conquête du pouvoir par le biais du contrôle de l'économie arraché aux ennemis, c'était les féodaux, les propriétaires terriens et les capitalistes, comme on l'a vu. Par ailleurs, le régime de travail qui était instauré au sein des coopératives préfigurait déjà ce qui allait advenir après le 17 avril 1975. Car les tâches consistaient déjà à produire du riz et d'autres plantes stratégiques, mais aussi à construire des barrages et à creuser des canaux. Alors voici un certain nombre de citations. D'abord à la page 0062-3782 en français, 0063-6008 en anglais et 0044-2207 en khmer. Je cite. Le 20 mai 1973, le parti a décidé de mettre en place des coopératives paysannes. La décision de la création des coopératives paysannes représentait un événement de caractère historique considérable. Fin de citation. À la page suivante, encore une fois, les mots utilisés dans d'autres publications reviennent. Et il est dit ceci. Je cite, en 1972 et en 1973, le parti a pris des mesures pour organiser le peuple sur le plan politique et idéologique pour frapper la domination économique des propriétaires terriens et des capitalistes, pour rompre le système privé du commerce, pour prendre en main le commerce, pour éliminer les anciens rapports de production, pour mettre en place de nouveaux rapports de production et enfin pour créer des coopératives. Dès lors que nous sommes arrivés à mobiliser les forces populaires de base sous la forme d'une alliance entre les ouvriers et les agriculteurs, nous pouvions alors mobiliser les forces des couches supérieures.
En français, à la page 006237 84, en anglais 006360 et en khmer 00442210 jusque 00442211. L'article poursuit, je cite, les coopératives ont également impulsé le mouvement de l'offensive contre les ennemis sur le plan politique de façon très puissante. Comme nous avions une force d'alliance entre les ouvriers et les agriculteurs qui était inébranlable, nous avons réussi à mobiliser très largement les forces nationales, à isoler des ennemis le plus possible, tant à l'intérieur qu'à l'extérieur du pays. Fin de citation. Et vous voyez toujours cette obsession des ennemis qui revient à n'en plus finir. Deux pages plus loin, il est dit « L'organisation des coopératives résultait d'une mobilisation des forces paysannes pauvres et des forces paysannes de la classe moyenne inférieure. » Fin de citation. Encore plus loin, il est dit à propos des années 73 et 74 que, je cite, « la classe féodale, la classe des propriétaires terriens, la classe capitaliste et les étrangers qui ont perdu leurs avantages à cause des coopératives se sont fortement opposés aux coopératives. Cependant, ils ne pouvaient rien faire. En fin de compte, ils furent écrasés par nos coopératives paysannes au fur et à mesure. » Fin de citation. À la page française 00623789, en anglais 00636015 et en khmer 00442216, il est dit: en se fondant sur les coopératives paysannes, non seulement le parti a fait effondrer la classe des féodaux et des propriétaires terriens, mais il a également anéanti la classe capitaliste dans les villes et la classe des agriculteurs riches dans les campagnes. Et ce document vient alors expliquer les vrais motifs de l'évacuation des villes après la libération, selon nous. Ce n'était pas, comme le disent les accusés, pour des raisons alimentaires ou pour avoir crainte des bombardements américains. L'évacuation était l'œuvre finale et nécessaire permettant de parachever la révolution. C'est ce que dit ce document. Et je vais citer un passage à la page 00623789 en français. 00636015 jusqu'à 16 en anglais et 00442217 en khmer. Je cite. Après la libération, nous avons déporté tous les habitants hors de la ville de Phnom Penh et des chefs-lieux que nous venions de libérer. Nous avons fait abattre les marchés du régime privé, des grands capitalistes, des capitalistes moyens, des petits capitalistes, des artisans. Nous avons abattu jusqu'au régime privé des travailleurs manuels, complètement. Ceci devait achever la révolution nationale et démocratique entièrement et définitivement et devait continuer la révolution socialiste. Nous avions pu procéder de cette façon parce que nous avions une base révolutionnaire socialiste dans les régions libérées et en particulier nous avions les coopératives paysannes. S'il n'y avait pas eu de coopératives paysannes dans les campagnes, nous n'aurions pas pu procéder de cette façon, en aucun cas. Fin de citation. Voilà les choses qui sont dites par le parti lui-même, qui paraissent claires. Et pour terminer sur cet article, concernant la propriété privée par rapport à la collectivisation, le document précise encore, à la page 00623809 en français, 00636037 en anglais, et 00442241 jusque 42 en khmer. Je cite.
la position du parti dans le passé comme de nos jours et comme dans le futur consiste à éradiquer les propriétés privées de tout genre, coûte que coûte, jusqu'à l'extinction, hors du parti, hors du rang de la révolution et hors de la nation. Éradiquer sans consentir aucun compromis. Fin de citation. Monsieur le Président, souhaitez-vous marquer une pause à ce moment-ci pour mon intervention? សម្រាប់ចុះ